Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторо дорооболоруҥ! Мин бүгүн эһиэхэ наһаа үчүгэй сонуннаах кэллим. Ол курдук, ахсынньы 13 күнүгэр киэһэ 6 чаастан Үөһээ Бүлүүтээҕи Олоҥхо дьиэтигэр көрүк нары көҕүлүттэн туппут, дьон сэҥээриитин ылбыт балаҕаннаах бэтиэхэлэрэ уон сыллаах айар үлэлэрин юбилейнай концерыгар ыҥырабыт. Арба доҕоттоор, билиэт сыаната 8 мөһөх сохтуубут. Өссө Онно биһи спонсордарбыт туруорбут бэлэхтэрэ күүтэр. Ол курдук, ИП Егорова Мария Алексеевнаттан Сайыына парикмахерскай салонуттан үс төгүл эр киһиэхэ буор-босхо баттах кырыттараан сертификата. Вай, наһаа хочу, хочу, хочу. Бүт эрэ, эр киһи баттаҕын кырыттарааһына. ИП Миронова Светлана Яковлевнаттан үс тыһыынчалаах сертификат. Вай, наһаа үчүгэйдии! Хочу, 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 хочу. ИП Еттянова Анелина Егоровнаттан алтан оҥоһук бэлэх. Вай, хочу, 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 хочу. Ого, балыкай мааппа маҕаһыыныттан сыаналаах бэлэх. Вай, наһаа үчүгэйдии! Хочу, хочу, хочу. Ого, Верхневилюйский продукциятын набора. Вай, наһаа үчүгэйдии! Хочу, хочу, хочу. ИП Казакова Катерина Геннадьевнаттан Таптал сибэкки салонуттан 5 тыһыынчалаах сертификат. Ой, наһаа үчүгэй дии! Хочу, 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 хочу! Ой, ханна бара сынньаммыт киһи! Онно сөптөөх ИП Семенова Саргылана Анатольевнаттан Артык Хаустан 5 тыһыынчалаах сертификат. Ой, хочу, хочу, хочу! Эн дьоллоох Дьокуускай куоракка күүлэйдии барыаххын баҕараҕын да? Уай, оччотугар ИП Ксенофонтов Аскалон Спартакович дьоллоох Дьокуускай куоракка Үөһээ Бүлүүттэн кэлэ-бара биир киһиэхэ буор-босхо айанна. Хочу, хочу, хочу! Онон доҕоттоор, балаҕаннаах бэтиэхэлэрин Көр-күлүү норуот театрын юбилейнай концерын билиэтин ыларга тиэтэйиҥ. Билиэттэр Олоҥхо дьиэтин кассатыгар атыыга таҕыстылар. Көрсүөххэ диэри!